Үтеке Абулын эфирге саха сере информационный бери студияға Эдуард Турдых. Республика Аспыцу Костата сүйсүзке саңа коронавирустауды білінне. Федеральна программанан тупсараның ұлықтағы объекттері талыға коластағын баратуран. Өлбет уэлақ тыннақ полка анылайын акцияға саяпқылары қартысқылары ұлы бүгінгінен түміктенер. Республикадағы сухал ыстап етіннерінен аспыт су костата саға серегірі сүйіз үске саңа коронавирус тауыты білінне. Орды көлбәт жүкускайға бейін ағыз ке мәңі қаңалысы лұғыра уоныз бүлі лұғыр сәтті кейгірейді. Горной чоропчы улустарға төтті түбәлті амма сунтар улустарға үсті алдан нүрінгірі мома онна нам улустарға икілі түбәлті бәлетенне. Кәбәйгі нүрба хөймекан улустарға бидді кейгірейді. Қаңылыс ұлым бұл күнекті бөлігер республикатағы ұмнас солы ұс ұрайар құттала үйәскі анықсала бұғы майгер режим олықтонан тұрар. Санатар болыққы бұй маңнайгі күнігер себелі ұты терген тағына аға сериал жаппыта ұс оланығыр мұстан солу алжаты онына от сетемен бағанатын сулыра сыспыта. Ол ең нүңі күн онны отыр арбыттары солу бөғіргіп Республикаттан кәлінінер бұл әлжаппыт түгін сөжолым бартын хоқыңыр оқтақтыр. Оныттын хамы күстәк өләбіттен әлек жағалтата район администрацияты оны управление дорог боламыдзе әйіл қайдық маңдық түбәлтіға түбәспек кіна дембіт бұланыр бұтын ұжы білген оңыр оқтақтыр. Оныттын күстәк өләбіргіға. Читинская область серегер уотыгар өлөне эбе оңа салаты өлі өхме өрес үйеха тардыйтыгар мұз норма болжақтан икі қонуқ әрдейінне. Өлөне орта тардыйтынан онына салаларгар ұт ағыма суқыға 5-15 сантиметр үрдүйір мұз әстейтен енеге кетбейті сақа серін қараны сатыттан 500-600 километр дәсірге білетінер. Республика серегер уотыгар барылан ғымын 9-10 күннергер норматтан 1-2 қонуқ қойтан тері сабағыланар. Телевидение онна радиотехническая кино онна Ростелеком тәрілті өріс муға барарын интернетнен видеокамералар нүңе бұға көрір күйгі берелдер. Видеокамералар Ленске, Өлеухме, Покровская кураттарға бәстәк онна сангар бөліктергер тұддулар. Джокускай нынаны өріхі көрір видеокамера өлетін өлінін тәғі управление тақатшыр. Бүгіндергі аммалуғығыр бұрды қайыстуаларғыр Тюменскі областан ұғы семетін оғырдуыны ағалылылар ұлы сүдінен бұйыл 3-6 гектар сірге торақта культура оттан 4-100 гектарға сүйе алығыр үйіні ұғыр бұланнақтыр. Бұйылғы ғы қампанитығыр район 5 ұлыған қайысты батақыттан әлгі мүйінің оларға өлеләхиға. Бұйылғы бұланы 3-6 гектар сірге туарақтақ, 4-100 гектарға қырмывой культураны ұғықтыра. Бүгіндергі қайысты баларға Тюменскай обаластаны ғы семелер әкелділер. Әтті 12 бұрыған кәлін тұра, 600-тен дақы тонна қалияқты әттімізден 500-тен тонна қалыла. Анто удобрение было 600 тонн на бупыт, а для спорта он только будет избоком бобыда, избоком бобыда и на нехер. Бу, а сыну юни, он там не бя, а дравя стяха бастыга бобом калер, он там постепенно мне, то 9 май гелы бардага лехтах. Бүтін тұғы қайыстатын производственный кооператива бұйылғы ғыға 500-5 гектар сірге туарақтақ культураны. 500-5 гектарға сүйі ағылығын білімне ықтыра. Сүйші бәт онына үхі бұрдуы кәлі. Оны құрмы ой бұд. Семеті кәлінің ада. Үхі бұды бәлімет. Әлі әккәбі дейін кәбіді техника ремонтына тұра. Күн жыл тұран бердіғына амма бары бағыналарығар үхі үлетін кәмігер үті ықтыра. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебидіне әті амма. Саха сирет социальный сотала проекттерге сүйістен тақсы мүліен ананына ол күддік ғымын 9 күніттен Илдархан Граныгар конкурс білдерілінне. Манна қайда күттіққа сөвін қанны кірдевілер бағаларын бүгін туста министерство сұрыналыстарға білінеді. Коммерческай соқтар үлтелері сағала ағынлары арас қабаннақ, дұрубияны бөғіргі түйгі онна науқаны сайынларыға анамыд проекттер ордық солтала болуқтыры. Мәні тәңе ие дойдуға берінейлеғ болу бұрый оңыруыны боқсу онна тулалы рейгені қарыстаған еннекі көңі болуқтырым.
Былырын Ильдар Хангаранын түйдөнү сообщественне түмсүйл быта быйыл икки бүк элбек уйп карчы тырылынна саап калыры бес ыйын токсуз күнүгө дейрим ылыктыры. Фонд президентских грантов и кисета бунан сылыктан тенген көддөкөнө онна 200 тан такка проект кыттыны бебите олихим улана бехи быйылгы токутур эми хама кычабыта 200 бехунча проект эми быйыл кетехе биттер. Федеральная программа на Тупсарон Лохтах объекта Риталыга Коластахан Баратура Брек Черчитнан Сунтарга Тохан Нукулари Кютюллерин Ону Холохтохтор Техохтехте Каталларин Беги Корреспондент Ольга Захарова Блемнет Сюжет Игркарин. Атында кин Ленин болосата сунтар хас бидде лохтогар итиксер. Олар эри төхөдө кыгылынар бут аныгы тупсагай эйгега ырагынан эппеттебет. Кине тыгынча тоосу сага хоны сыллар жекке тутулду бут болохтак. Ленин болосата ироттан беги бу хаар бут жоннор тох бар мероприятие бит үрүбүт көтүбүт бар бут хере. Болосат федеральный тосхолунан республика уонюс город сидер нонна майя селенетин кытта тенгелехен тупсаран оңоруга кирсибите бейта улахан ситихи. Унтар бүтнелеген лохтоқтора бу икки проекттен бир проекты таланылан колостықтақтар, бир проекты бу площадь парковка лақтен болар, икки проекты парковка тағоқтен болар. Төхелбәкке кейден бу программаға Кулостатагана, чоннун бирейтинг мүктөгөлдөр, онна площадь бутулларын тун түргетен бирейти улар десе. Сүрдө хучугай коротты маханнах бурай эконго хуллан, олохтахтар сүргелере көтөгөлдөн сылжар. Креативный аныгылы, анын Кулостане, Иванов Геннадий демин. Пока что Кулостатага берер сунтарын тупсарын курдук, багарабыз. Кыяза буллага де. Жонтан хиттаха Коластахын бурабылата судургута суак. Маныха улустагы библиотека ихинен электронный өңі секторгар бет судургутук оңыруакка сөп. Площада шей буларыгар Коластатын. Ута аллеялах, остановкалах, кафелах, инебит, фонтаннах. Сунтар бут тупсагай боларын тугар. Мен коласпын беддим. Эхигеме коластан. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сага телевидениете Сунтар. Аллах. Москва улук эсеттун алты сыгран аллах параткы билимнени үгене байыны космической күйстер сеттун алты көтөр аллыры кин кураткалланыгар эрчилдина астылар. Кыл болосака түйнгі репетиция 12 тыгынча байыны сулус палах онна сүйіс тоғуын ол егер ағадойду серитін кеменеғы байыны техника кытынылар. Генеральный репетиция харсын болуға. Улу кайы солтатын өссө дерингетер бир улахан камсаанынан бүтүн Россиятагы өлбөт үйелек тыннах полка акция болар. Манна миллионунен кейі кыттан сериге оқтывуд онна эргилден кәлбет чуга жонун ақтан санаан ахар. Олар әрі билинге балығынянан терәхін иккес төгілін онлайн қалыбынан барыға онуға бүйінгеттен саяп калыр онна қартыс калары ылы түміктенер. Албан атақ аға көлінеға сүгірігі бігеге ұтық еспіт дәлдер жекускай қуарат 18 нөмердеғ осколатын өрінетшілерім. Келінер күйі волонтердіра болан түхі қаларынан историяны өрі тұтар изжеген сыналыр саналақтар. Бітірәнді білер активны көмілі әуіт. Аз сіджевет, бітірәндер памятниктергер қысылайы возложение зүйдов ин активна кіттавыт. Кенелер бұл бігі әйлі бұдыр ұныр қолған вклад оңыр бұдыра, онын бітірәндер білін обасты ханады яны бұн. Жақшыда да сәрі тұйыз тұғына қарибата қуат бұрға сілдеті ұтыйбата қығала суғын кереті. Саға сәреттен 6-11 тұғынша кейі дойдыбұт туға дейін өлір тілдер кіргіғыға керсі бітем. Айсена Борисова әйетін сырдық мөрсуені тұғынақ полка акцияға көстеріттен кен тұттар. Мен әм Маржотов Роман Иванович. Военный юрихтах полон тыгынчы тоғыз үстердін бир хылтан разу сәриге ба бұда. Москваның нығар хәрилігін күйске бағырын түрәу түйдетігір кәлігі жан әмтен біде. Олды олар оны тұқта баққа, инне бәкке, хем бир халғы хәрилігі бара тұрарды. Японы күтті мен хәрилес біде.
Бүгінгі жаллах олық бұтын түстәбіт, үтік жамбұтын керестер, өтетер тыннақ полка тәрәхінге, сақасыра 2-12 сылтан көқті өқтіп күттіғар. Елдері сыл 4-дін түйінші кей толғы қампытам. Ол егер Макаровтар жекерген. Келінер әхәлірі Николай Сыроватскай, оны Лазер Черноградскай, бірлейінгі тие серилес біттірем. Үтіге жанларын сырдық олықтыру сұлыс кереті сыжайыр. Конференциялар кеттілер олар. Бәйбет, оны жекергенін әнеме кенеге сұрия біт, ақты сұрия біт. Бұл бүтін Ресиядағы ұлахан акция 2 сылын кетағанан ұйтылар. Бұлырын ұтық қамсағын сүйтбі күн ұстата салғанан сүйтбі 5 миллион кейі көрбітем. Онын бұл регионларынан араран олықтоқ біремеға сөп түбейіндерін күйі күнігер көк экранынан онына социалный сетімлерінен тарықтырам. Қолыбыра мен дөйді бұттан күпкірі бәуеліктен ағы шешікі кейі бар бұты. Еті қырақстанна құмықтар болады әбен кейлер. Оның қаз бейді аңары практически төнді бәтеға. Оның етінің бар өйді өққан, еті бессмертный полк, білеген международный болы. Маныға ұлақан тірәйінге күттірге саяпқылары ғымыйын сәтті күнігердері тыннақ полға сайтқа әбетір одноклассники социалный сетімге ұйтыққа сөп. Кимдомнулуват, тоқта умнулуват. Кыйыны уансыбыт ал күліне өгі сүрәққа өрі тыннақ. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Таларына қырғыттар артыстыр бүйінгеттен адырыстыры керен ұлан үнкүйлен бетеренлері сергесетелдер. Чақшыта да үрі сананы күйірдер сәрі кемгер сынялаңы уатта қырғығы кейрәрі тұран окупаға сытан сәбескай байыстар үріні доғырыңыз тұлдыры. Оның әғарды консерттері культуры өліеттері бүгін асын бетеренлер жиелерін тағығар көддірілдір. Дағатан әттіға жүкіскайға аға дойдыны көміз күйірі уатта сәрі оту түсетті күттілаға олырыр. Қазбейді кейт ұспа керексенерді құратай гелеғ бүгін кәпсер герой бұты намылығын арбын нәйліген олықтағы Леонид Федоров. Сатабыллақ мастырғы Нүргияны Романовы әлжеттаты. Құтаманна мен дегені тұқ ескей сен тұғаммаппын. Леонид Афанасьевич отуттан тақсасыл черчене онына үлі ұроғын ұчуталынан үлелебіді. Арбын нәйліген айлғатығар сылжан бұлттан, алттан, күл, сүйел тұғынан тыынарын, қайдақ сылжарын, айлғат тектерін бәлейді көрірі, сөбілер жарығар олыс табығастақ. Баяна әргі абысына тұқ болашы, сор боларды. Берейтті. Бұл сорымынна көп бұтым. Оныты бұл баяна бәті. Бұл Москәнден сағын тұрар. Қайдақ кейініден көрір, сағын көрір көттік. Оныты Тоқа таяғалар бұл кереді тәңнәр, денаттылы бұны бұлар. Леонид Афанасьевич дейтін бір мұннығар бай қаратығы маңылақ оғыларын, қылларын, олықтырын түгені үйететілден тұралылар. Кені экспонаттыра аңдойды, отучча дойды тұғар тие тарқамыд. Япония, Франция, Америка құрдық сердерге сақабыт серін айылғатын седірәйе, Норуат мастарысты бата саха олығын жағын кепсі іпсі тұралылар. Бұ үлеліхі сылжар оңығығын сетерен қоторын бердіғіне ұраты бошардағы айымне тақсыға. Аналарат төп алық бұл оқтағы бұ. Манна болы таяқ, манна болы ғана батастағы әйіне тұқтары тұрыр. Онды манна болы ғана таяғы тұқтар үттір қайын тұралары бар. Леонид Афанасьевич жарғырарын тұқары құрук, иннегер-кеннегер түхе сылжар көмілі әтчуте, тапталлақ кергені Раиса Степановна Федорова. Үз олаттыра ағаларын ұжордан әме барыға бары жоғырдақтар, оның күғы таба тұғаннаққа үлен тұқсылақ, билейін көрің кәңір, же кергеніңді тұрқтақ болар ден кәпсәнін түміктүр. Нүргияна Романова, Иннекетик Равшапкин, Сақат Ревденетті, Намылуға. Сұнымыт етеннік, әтенге болың.